Tini chini takhu David Murasing je Delhi Cholo Abhijan, bini podyatra, paidal yatra, Agartala ni simi Delhi jorao je paidal yatra hinma o chwng chwngno pal rini hiye tini o chwng ro sokphaiha, Noagaon sokphai tini ha, Panisagar ni laiye, sokphaiye, sal ling lamani, rest lamani jora. Khe bono chwng sani naio, chwng je thing tongpho, je thing bangpho, chwng Tiprasa, chwng thansa tongkhe, Bubagrani je thansa tong ni ideology o chwng tong hasingkhe, chwng joto strong wngnai, ebong agami dino je chini demand rok, boni kheno chwng fight kheye, chwng chini achievement chwng khenai. Tongbai tini chwng chini David dedicated leader, chini kaisa warrior Tipra Mothani, bongno chwng support kheni hiye chwng joto miliye chwng phailaiha. Khe joto phainai rokno phano ang hambai janao. Ro bangma chini represent rok, chini warriors rok ro tongo. Khe bini tre phano hinani tongkho, lama klauma sko. Tao Tripura ni se chwng bai maya kho. Arain phano chwng motamuti Tripura cross khe man bo ye kasai thaha. Next chwng Assam kainai. Arain pho pap rok to thangmaya, topho bono support khenai bo ye. Bini bono physically, mentally bono support khenai bo ye. Chwng joto phailaiha. Khe chwng bono sani naio je Tripura rajyo je Tiprasa rok dirgo bohot bosor raj amol theke suru kheye hajar bosor chwng ro rajotto kheye sason khe tongmo rajyo. Bo rajyo chini Tiprasa rokni boro bini phatharni borok phaiye 1961, 71 rao Bangladesh o riot wngye lokho lokho borok rok phaiye refugee hisabe tongphaimo. Ses porjonto jokhon borok citizenship maiye, yago khe Norway se nok phang thang phai. Khe aboni bai je roni origin rok, tini o bohot suffer wng tongo, chini odhikar maya, chini land rights, chini administrative power, financial power, bangma chini language ni odhikar maya, chini identity crisis wng tongha tao. Bodi khe din din chwng jodi se continuously jodi bodi khe influx wng tongmi khe Bangladesh ni specially, jodi se bodi khe influx wng tongmi khe Tripurasa rokni ostitto rokha khe maya. Aboni bai no chwng chini ostitto no, chini identity no rokha khenai bai chwng jotto miliye andolon khenai baidhyo wngha. Ami chwng Bharat Sarkar no bono appeal kheo je chini Maharaj tripartite agreement je khemo, Bharat Sarkar, Tripura Sarkar ebong Tipra Motha mile je chukti khemo, abo chukti no dai phri implement khe nungtho. Tao jorao 18 month katha, mambai Bharat Sarkar ekta matano pho songsodhon khe naiya, implement khe naiya. Abon bai no chwng khorang matwi sao, chwng sorkar no pal riye tongha. Sorkar ni bai chwng alliance wngye chwng samung tanglai tongha. Kintu arpho sorkar chini emotion no, chini Tiprasa rokni je emotion no brang chiya. Abon bai chwng jater jat system chwng matwi khlaiha. Ang bai bo je pod yatra ni madhyome o chini message Delhi porjonto chwng sori man naio. Akhe chwng joto thansa khe bwskango pho jotokhon chini je demand success wngya han jora chwng bo choba khe thanai. Sudu pod yatra ya nang khe tre tre khe bono manglainai. Bodi khe chwng thansa khe pal rilaiye joto chwng milaiye samung tanglainai. Abono chini promise rimo, chini dedicate khemo, chwng joto youths rok, youths leader rok, tini o chini youths leader, youth president tong, Suraj Debbarma, jang chini zonal chairman, joint chairman tong, tre tre chini TWF ni leaders rok tong, bangma chini MDC, EMs, akhe joto, chwng joto thangha khe chwng bo rally no successful khe boye financially, physically ebong mentally support khe bono chwng boni through teo chwng message rini naio, abono chwng joto khailaiye bono support khlai phaimo. Ang jotono phano hambai janao, akhe tre bisi san naiya. Bo koyekta saino jotono tre hambai, Tipra Motha ayu lotho, Bubagra ayu lotho. Sir, kisisa swngmung lukurokni khao mithikjak baksa, obo je pedal yatra khai thangmani obo bwswk jora tei success wngno? Pedal yatra Bo to success unsuccess ni kau to chwng saya, karon chwng chini emotion no chwng phunuknai bai chwng chini takhu dedicated warrior David Murasing no support kheye chwng boro tini podyatra o phailaimse. Bharat Sarkar no chwng bono message rinaio je chini demand, chini je agreement khemo, accord sign khemo, abono daiphri phri doye implement kheni wngthok. Karon chwng keboni against o ya. Chwng ro joto community Tripura rajyo tongo. Chwng even kehano pho borokno onnai khemon kauya. Chini je maithai no, chini je odhikar no chwng saimon proman, saimoni keha lam bo chwng himo aboni keha mtrung se. Amo ye chwng success, unsuccess ni kaule bo se je Bharat Sarkar chini emotion no mchitho. Bo se chwng to mayani nang toha. Mam khe chwng msu suffer khe 75 years. Chwng boro deprive wngwi tong. Nijeni hao, nijeni odhikar maya. Chini dedicated leader David Murasing, bini mkha jole mo, mkhao tong maya mon ba ye. Bong bini sacrifice khe mani keha lama podyatra ni madhyome o Bharat Sarkar no message rema hiye bong wainsoye bo podyatra khemse abono chwng joto bono support kheo, akhe bono sani naio Bharat Sarkar chini request bono naiphri phri bono implement khini wngtho bono chwng naio. Sir, bwswk jora tei dingle loge rinai? Chwng pa borok le pura Delhi jora le him thamaya. Abo to chini jan jani samung phano tongo. Are pho kisu borok le chini Mumbai pal pura Delhi porjonto hingsok thanai bai toyar wng phaimono. Are pho chwng je chwng jara tre tre bibhinno samungo involve wngnai rok khe chwng bongno joto suk maisa aswk jorao chwng chubaye nangkukye bongno pal rinai hinwi chwng khailai. Borom gwnang. Lukurok to nugui tongo nono Facebook rogo, YouTube rogo, kwbangma social media rogo nwng je Delhi pedal yatra himwi tongmani, obo nini, obo simi da step wngnai na bwskango bo da teibo nwng obo hai khainai? Ang 16 bosor wngkha dophani samung yapri semani. Hwnkhe step to poder por tongo. Aro mo daitto tang saichung niya. Pura Tiprasani daitto si. Hai phano ani je chukma jora tei ang ani daitto no palon khainani ang chesta khai tongo. As a Tiprasa, as a satokjak bosongni bwsa hisabe amsuk si. Hambai.